Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam. Inta ibasa ti Lucas Kapitulo 12, versikulo 15. Kat kinunana kadakwada, anadanyo ti bagbagiyo, manipod kadagiti amin, anaagom at arigagay. Ngamin iti panagbiag ti tao, saan at ikinaado ti sanikwa, ti linaon na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nalawang ang paiso day di adaga ading ko. Wan nga rod, manang. Isa masayangan akmat. No apay ngamin nga insalda ni nanang Insalda na Tapno adda allowance kan pang tuition ni Freddy akapsat ta. Naimbag kumamot no dakkel ti susweldon na ita. Kasano kuma? Kat karugrugin na lang iti trabaho na. Iso kumatirumbang amang saka iti day di adaga. Awan ngamin kwarta na, manang. Anya nga rod. Saka unta ka di wano saan? Sayang ngamin day jay. Oh, sige. Pag tinulungan ta sa kaunti daga tayo. Ay, makapasuron mo't ngamin day ta ka, Freddy. Kasaritam nga rod ni nanang, manang. Ibagam kan kwa na, ti plano ta. Nanang, imayak, tanapatag ti ibaga kada kayo. Anya ti ibagam, Fatima anak ko. Sakaan mi kan Marilo, tinsaldayo adaga. Ada kwartayo aya. Kati pamuspusan mi sayang mo day jay. Kasarita yun ni Fred eh. Tanuan niya ti maibaga na. Pagsaritaan yung agkabsat, tabaring adamay tulong na. Ay nananang, awan mo't laang kwarta day jay at tao. When Ay na, da kamin kan Marilo ti makamo, nanang. Bala, ada kayo dayta. Ngamsapay ko ta saan aday ta titulo ti pag-aapahan yun tao. Nasabat ko ni Manang Fatima di tadalan itay nanang. Naggapo ka di ti balay? Saan kayo kadi nagsarita ken ni manang mo, anak ko? Saan mat ngamin asumungbat? Anya ti may naimbagaya nanang? Sa kaenda kanu ken manang mo Marilo ti daga tayo nga insaldak. Tigayam daga ti makagapo. Wen anak ko, imbagak mo ta kasarita da ka. Jak mo, kadagi jay kakabsat mo. Pasensya kayo nanang. Saan ko ngamin akabaalan asakaan ti daga tayo? Tadwa abulan ko lang iti trabaho. Awan pa'y urnong ko. Maawatan ka, anak ko. Agrubwata ko lakay. Papanamanan. Itayan ti kabsat ko. Nalipatam ka din, jain bagakan ka. Sa kanyo, ti dagang insalda ni nanang. Wan, Nakasari tayo ka din, tinangisaldaan na. nalpasan Kisayak ti savings tayo. Ta isupay ti pagbayad ko. Mano aya ti bayadan nyo? Ay na daw nagadulakit din asal sa lutsodom aya. Basta ribo Tapno ibagakan ka. Saan basta-basta day jay adaga? Mabalin mat nga ibagam itinasayaat. Indakon. Ang mga noan niya pa iti pagturungan day to saritaan. Nalpas matlaangan. Pagbingayan tan ti daga. 50-50 ta 50-50 mo ti bayad ta. Ay, wan manang. Di ka madanagan. Nasayaat mat nga rod no kasta. Kasarita tanto ni nanang. Iso na laang, tama nga no agree rin ni Freddy. Apay ko mga agriri day jay a tao. Kat data mo tinang saka iti daga tayo, ana isalda, tapno laang ada pagadal na. Kasano laangan no? Ay, agraraman kit di day ano ipilit na ti makibingay. Kat saan mat nga iso tinang saka. Asino nga ro ti makisarita ka ni nanang? Siya, wano si Kalatan, manang. Si kalangan. Anya nga iti ibagakkan ko na. Ibagam nga ilakad tayo ti papers na, tapno maalat ang tibingay ta. Ti istorya ni Pasing Kanyak. Nabayadan kanumat da Fatima ken Marilo ti insalda adagayaw. Nabayadan da siguro na. Naibagada nga minasa kaenda ka no. Ay kinasaya at matano kas tamare.
Madanagan aklaang pare. Anya nga iti pagdanagam. Wala, tama nga no dayjay matan adaga ti saan da pagkikinawatan nga kakabsat. Ay, day talaang Tauray talo no awan ti agpakumbaba. Talaga narigat ti aganawa. Sa bali nga minti panagsa sa udapati maken Marilo pare. No sakti sika, ununa umon idamare. Ibagam no anya ti rumbeng nga aramiden da, iti kasta, maliklikan ti saan na pagkikinaawatan. Ti titulo ti dagangay. Adda ditoy, nanang. Buntoy nga rudan, taidulin ko pailaang. Apa nga idulin mo nga, nanang. Wala, tapno saan kayong agaapa? Di kay madanagan. Tanumano ti binayadan niyo ken manang mo Fatima. Maisublin to kada kayo. Ay, sana mabalinti kasta, nanang. Anya? Ti plano mi kanimanang Fatima, kat pagbingayan mi ti daga. Kasanungay mat ni Freddy akabsat yaw. Uray awan bingay na Taiso mat tinangusar iti kwarta. Iso ti makagapo, no apay ana isalda dayja adaga. Ibingayan yu latta kuma, takabsat yu dayjay. Ay, naglalaingan nan ngay, nanang. Da kami tinangsaka iti dagaan ay salda. Sa ita, mairanod manan? Sa urmat Uray dakdakkel ti Baguio Ay saan, nanang? Saan kami nga umanugot akasta ti mapasamak? Da kami tinangsaka. Iso nga addamot karbangan mi nga agdesisyon. Limabas ni Marilo dito'y balay itay. Kad na kami suot, kan kaslada kaapan na. Nasakit tinakam na kanyak pare. Nay, itay niya agapaw. Gaputa saan ko pinagustuhan iti kayat da mapasamak. Ay, no kailangan kan kamaray. Mabalin na maamuak no anya ti kayat na ama pasamak. Gaputa isuda ken manang na Fatima tinangsa ka iti daga na isalda. Ti kayat dakat pagbingayan dala ang adwa. Na, kasanungay mat ni Frede. Day tangarod pare. Di da kayat nga ibingayan ti kabsat da. Ngamin, isu ti makagapu anay salda day dya adaga. Anya? Saus. Gamrod mo't nga rod dagitang anak mo, amare. Ay, huwin nga rod pare. Agparikutakit din ita. Makapasuron mo't da Freddy. Apay ni Freddy. Anya tinaramid na apakaasaram launay. Kasanumot ngamin. Kinasarita ni Marilo ni Nanang. Katikayat na kano, ibingayan mi ni Freddy. At damat punto ni Nanang. Masapul nga ibingayan yun ni Freddy. Ngamin, kabsat yumat dayjay. Apay kuma, katda kami ken Marilo tinang saka iti dayjay adaga. Iso tiga po na ana isalda ti daga. Ngam di namot ko na nasakaan na. Kaano laang matanang rugi iti trabaho na. Oh, awan kit di bibiyang na iti dayjay adaga Ti kayat mo asawan? Bukudan yu ka ni Marilo dayjay adaga. Wana, pagbingayan mi ken Marilo, tano awan kami. Awan timang saka iti dayjay adaga. Si bibiyag pay laang ni Nanang. Ngam ti kayat yu, katda kayo ti agdesisyon? Ay na, bakit? Kinagamrod ti kasta. Anya ti inpakpakan mo ken Nanang sika, Freddy? Anya ti kayat mo sawan manang. Apay akas talaonay ti panangisakit na ken ka. Awan amok di tamanang. Awan mo ti dakas ngar aramidat. Nupod no ti ibagbagam kanyak. Kasaritam ni Nanang. Ibagam ken kwa na asaan ka nga interesado iti daga tayo. Di bali kasi ka mo tinagnumar idi insalda ni Nanang dayi adaga. Ken maysa, da kami ken ni Marilo tinangsa ka. Saan mo't asika? Di kay agdanag ta sa anak ang makiinagam iti daga. Nasayaat mo't nga rudno kasta. Kasaritam to ni Nanang. Ibagam ken kwa na asaan ka nga interesado iti dayi adaga. Nakasaritam ka din ni Freddy, manang? Wana, nakasarita kon. Kat, anya nga itimbagana. Kasarita na kano ni Nanang. Saan nga roden ang makiinagaw iti daga? Saanan? Ni nanang ngay,
Imanugot nga agperma? Pilitan ta ni nanang. Saan ang mabalin asaan nga agpirma? Di bali ata ni Freddy moten tinanggibaga nga okay laang. Oray saan ta nga ibingayan. Oh, dirugyan ta nga rudan ti mangilakad. Iti kasta, maitransfer ti titulo itinaganta, manang. Amang ano agbabawi pa ni Freddy, kat ipilit na ti makibingay. Ita duty daw dawatan da manang Fatima. Ken manang Marilo, nanang. Ti kadidaga, anak ko. Uwan, nanang. Pirmaan nyo no niya ti papirmada. Ibagayo lang adida pakibiyangan ti daga nakaitakderan ti balay. No siyak, sa anak metlaangan nga agbayag. Ngam no umanugot akiti kayat da mapasamak. Kasano ka ngay met, anak ko? Diyak kaya ti makiinagaw, nanang. Isumit lang asan nga agpabak dagi jay. Wan ngam... No dati asi ti hapo kat makaurnong ha. Makaipundarak tumit lang. Nariga ti makiap-apa. Nang runa no daga ti saritaan, nanang. Amok ti ugali ti dua kabsat ko. Gamrod kayo nga agkabsat. Oy, Donald, agtalna ka man? Saan ang maiparbang ti kastang aramiden nyo? Di ka agsasaoy ti kasta. Ngamin, mairanod ka mutlaang no maitransfer day di adaga itinagan ko. Ay na, saan pa'y anatay ni nanang? Ngam pagbingayan yun, ti daga? Kat, anya ti parikot dita? Mabalin mo ti kasjaya. Kinagamrod ti kasta kunak manen. Apay, maitugot yu kadidagita at daga, inton matay kayo. Adda aya imbaga ka kasta? Ay na, bakit Agtalnakan ko nakmat. di mula ang kayat adanggan ti ibagbagakan ka. Tamatam-tamaan ka. Nadama kong ilaklako kanu ti kabsat yu ti dagada, tata. Wine, pudno tinadamag mo, Freddy. Kahit interesado ka? Uwan ko matata. No, manungata ati panangilako da. Talo atawanan nga agtrab-trabaho ka. Adamat siguro urnong maun. Adamot basi, tata. Ala, mapan ka iti ayan ti kabsat ka. Tada kayon ti agsarita. Iso na laang, tasaan unay analawa ti daga nga ilaklako na. Okay lang, tata. Tinapatag at adan to pagsaadak, mate. Adamat balayo na kaong. Adang agpaiso, tata. Ang may-mayat, no, dahi tay pundar ko. Tadi tay amaw. Amang ano pag-interesan to manan ti dua kabsat ko ti balay. Ken daga na batbati. Sa bagay matkit di ah. Adda puntom iti dayta nga imbagam. Apay aginatag mo pa'y laang day dya adaga, anak ko. Uwe na taka sa pulak dahi dyan, nanang. Tatnon dan tong pag-isaadak iti kalapaw ko. Adamat balay tayo May mayat metlayag no adama ipundar ko adaga, ha? Narigat timang namnama iti sanikwa. Nagrigatan nyo iti dahi di tatang. Agam... Awanan ti ngem-ngem, nanang. Sana balit na bayada kong ti daga. May mayatan ti kastoy. Nang runa. Tani, sa balit ti ugali ti dua kabsat ko. Sa bagay, adamat kit di puntom, anak ko. Kain, jak kaya ti makisubang kadakwana. Nagrigat ti ma-stress. Manang Fatima, nadamag mo ka di tindanon da kanya? Anya tindanon daken ka, Marilo, ading ko. Ti maipapan iti daga a ginatang ni Freddy. Adda ginatang na. Adda ka numay. Naimbag man. Nangalaan na ngay mo't iti pinagbayad na. Dahita lang, ti Jack mo. Amangan no kwarta na ah. Ang mga ano yung pabulod ni nanang kunkwana ah. Saan tayo nga amo, manang? Asino ka no ti akindaga iti ginatang na? Kabsat ka no ni Tata Waldo, agayam ni nanang. Ni, amangan mo't no ni nanang tigimatang, kat ibagbagadala ang ani Freddy, tapno awan maibagata. Tata Waldo, ada kanong inlako ti kabsat yu adaga, pudno ka de. Ay, wan basang. Ni ading mautigim matang.
Ni Freddy, wano, ni Nanang. Ni Freddy Ay dakos ti agulbod, tata. Pudno ti ibagbagak. Apay, hanya ti pampanunutem aya. Amangan mat no ginatang ni Nanang. Kat impanagan dalaang iti dayja a Freddy. Kamalila unay ti adda iti panunot mo. Kwarta ni Freddy ti inggatang na iti daga. Ay, apay nga minakasta kayaw. Nusan ni kwa ti saritaan. Ti kayat yun samat kat sulwan yu amin akinabaknang. Lakay, nakitak ti daga a ginatang ni Freddy. Kat, Saan mo't gaya manalawa? Nalawlawa at tamot, yarubayan tayo. kat, anya ko maitakan ka. Kunak ano nalawa ti ginatang da. Di mo ikumpara. Tatidaga ni Freddy kat nagrigatan na. Saan akas itidagam nga ipanpanakal mo ang naggapo. Mangrugi ka man ako na akong Donald. Ay na, bakit? Saan laang matasan ni kwa ti pagbasaran? Tapno maibagam ang naragsak kan nabaligi ka itibiyag. Anya saan? Kadno iso ti oso ita. Amom, bakit? Tipod no abaligi itibiyag, kat saan ang makita iti kinaado ti sanikwa. Makita mo't lang da ito'y iti kinaimbag ti puso, kan kinaragsak ti may sa atao. Anya? Isu asika, agbalbaliw ka kuman, bakit? Di ka agbalin agamrod, tapno laang mapaadum ti sanikwam. Tasaan mo lang ang maitugot dagita, numatay ka. Manang, nakita mo ka dit post ni Freddy iti Facebook? Wan, nakitak day jay. Kasla relax lang. Kasla awan parikot na. Wan nga rod. Ad-ado ti sanikwata. Ngam iso. Ngam apay akas jay. Weng nga rod Imbaga pa ni kasinsin Mary. Kat tikabsat taan ni Freddy ti alaan da nga speaker di ta high school no bakasyon. Iso ti guest speaker? Day tamo tinangag ko, manang. Mabainak nga agdamag kon kwa na. Tamangan no panunutan na abanbantayan ta ti biyag na. Nagasat mo tenday di akabsat ta? Sigurado, nga ado ti kalugaran tayo a proud kan kwa na. Iso nga iso ti alaan da guest speaker. Nang runa ita Tana i-promote manan iti trabaho na, manang. Aywan, nagasgasat ni Freddy ngamdata. Tipod no abalegi kan ragsak, kat makita iti kinaimbag ti puso, kan kinalintag ti aramid ti maysa a tao. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysa pay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Selo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.